Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Arduino kullanarak LCD ekran uygulaması yapacağız. Uygulamaya geçmeden önce LCD ekran nedir? Nasıl çalışır? Kısaca bunlardan bahsedeceğiz. LCD terimi Liquid Crystal Display kelimelerin baş harflerinden oluşmaktadır. Türkçedeki ifadesiyle sıvı kristal görüntüdür. Bu kristal görüntünün her birine piksel denir. Bu piksellerin birleştirilmesiyle de gerçek bir görüntü elde edilir. Yani sıvı kristal yöntemiyle görüntü veren ekrana LCD denilmektedir. Sağ tarafta ise 16'ya 2'lik yani bizim kullanmış olacağımız bir adet LCD ekran bulunmaktadır. Peki bu LCD ekranlar nasıl çalışır? LCD'lerin yapısındaki yandaki resimde görüldüğü gibi farklı katmanlardan oluşmaktadır. LCD katmanları bir araya geldiğinde paneller meydana gelir. Panellerin çalışma mantığı üzerindeki özelleşmiş hücrelerin iyon katmanı tarafından şekillendirilmesi ve elektrik akımıyla görüntü oluşması şeklindedir. Sağ tarafta bir adet panelimiz mevcut. Bizim için önemli olan kısım burada pozitif elektron ve negatif elektron. Biz istediğimiz pikseli yani istediğimiz LED'e elektrik akımı veriyoruz. Bu elektrik akımı bir iletim halinde negatif elektron ile birleşiyor. Birleşmede ise bize ışık yani görüntü meydana geliyor. LCD'nin çalışma mantığı kısaca bundan ibarettir. Devremizi inceleyecek olursak LCD devremiz bu şekildedir. Devremizde bir adet LCD, 2 adet de potansiyometre kullandık. Potansiyometrelerden bir tanesi LCD ekranımızın parlaklık ayarı için kullanıldık. Diğeri ise direkt Arduino'muzun A0 pin'e bağlantı yapılarak analog okuma işlemi için gerçekleşti. LCD ekrandan başlayacak olursak sol taraftaki pinler sırasıyla topraklama, artı besleme, parlaklık ayarı için potansiyometremizin orta ucuna bağlanan pin, 11 numaralı pin, topraklama ve 12 numaralı pin. Bu bağlantıları yaptıktan sonra 4 tane pini boş bırakıyoruz. Daha sonra D4, D5, D6 ve D7 pinlerimizi sırasıyla 2, 3, 4 ve 5 nolu pinlere bağlıyoruz. En sondaki anot ve katot pinlerini ise artı ve eksi bağlantılarını gerçekleştiriyoruz ve LCD ekranımızın kurulumunu tamamlıyoruz. Potansiyometrelerimizin bir uçlarını GND hattına, bir ucunu ise artı besleme hattına bağlıyoruz. Aynı şekilde diğer potansiyometremizin de bir ucu eksi, bir ucu artıda. Potansiyometremizin bir tanesinin orta ucunu LCD ekranımızın parlaklık ayarı için kullanıyoruz. Diğer potansiyometremizin orta ucunu ise Arduino'muzun analog okuma işlemini gerçekleştirebilmesi için A0 pinine bağlıyoruz. Daha sonra breadboard'umuzun eksi ve artı bağlantı pinlerini aktif edebilmemiz için Arduino'muzun 5 voltuna ve GND hattına bağlantılarını gerçekleştiriyoruz. Devremiz bu kadar. Devremizi breadboard üzerine kuracak olursak Arduino'muzun LCD ekranımızın breadboard devresi bu şekilde. Bir adet LCD ekran, 2 adet potansiyometre, bir adet de UNO'muz mevcut. Çok fazla pin olduğundan dolayı kablolardan kaynaklı bir karmaşıklık var. UNO'muzu inceleyecek olursak 5 volt ve GND'den breadboard'umuzun artı ve eksi uçlarını besledik. Daha sonra bir tane potansiyometreyi değer okumak için, bir tane potansiyometreyi ise LCD ekranımızın parlaklığı için kullandık. LCD ekranımızın sol pininden başlayacak olursak ilk önce eksi kutup, artı kutup olmak üzere beslemelerini yapıyoruz. Üçüncü pinimizde potansiyometrenin orta bacağına bağladık. Buradan 3. pinden parlaklık ayarı gerçekleşiyor. Dördüncü pinimizi 12 nolu pine, 5. pinimizi topraklamaya, 6. pinimizi ise 11 nolu pine bağladık. Daha sonra D4'e kadar olan pinleri boş bıraktık. D4, D5, D6, D7 numaralı pinleri 2, 3, 4, 5 numaralı pinlere bağladık. En sonraki anot ve katot uçlarını ise artı ve eksi bağlantılarını yaparak LCD ekranımızın bağlantısını bitirmiş bulunmaktayız. Potansiyometrenin parlaklık ayarını yapabilmeniz için istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. İdeal olan değer bu. Potansiyometre yerine 4.7K dirençle kullanabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Diğer potansiyometrenizin A0 değerine bağlamışım yani analog okumaya. Onu çevirdiğimiz zaman görüyorsunuz ekranda sayılar değişiyor. 0 ile 1023 arasında değer okuduğu için şu anda gördüğünüz gibi istediğiniz şekilde
değerleri yazdırabiliyorsunuz. Breadboard devremiz bu şekildedir. Kodlama ve yazılım kısmına geçecek olursak. Devremizin çalışması için gerekli olan kod buradadır. İlk önce LCD ekran için özel bir kütüphane eklememiz gerekiyor. Liquid Crystal kütüphanesi. Bu kütüphane eklediğimiz zaman bağlantılarını hemen bir alt satırda tanımlayabiliyoruz. Biz LCD ekranımızı 12, 11, 2, 3, 4, 5 nolu pinler için tanımlama işlemini gerçekleştirdik. Daha sonra integer tipinde bir adet değer adında değişken tanımladık. Setup kısmında LCD ekranımızın kurulumunu gerçekleştirdik. 16x2'lik bir LCD ekran kullandığımız için 16,2 diye bunu belirtmemiz gerekiyor. Daha sonra loop döngü kısmında ise ilk önce değer değişkeni A0 pininden okunan değeri eşitliyoruz. Bu A0 pininde bir adet potansiyometremiz mevcuttu. Daha sonra LCD ekranımızın 0. satır 0. sütuna okunan değer yazısını yazdırıyoruz. Saymaya sıfırdan başladığımız için normalde bu birinci satır birinci sütun anlamına geliyor. Fakat kod kısmında 0,0 olarak yazıyoruz. Daha sonra LCD ekranımıza okunan değer değişkeni yazdıktan sonra birinci satır birinci sütunu yani okunan değerin bir alt satırına potansiyometreden okunan değeri yazıyoruz. Artık 0 ile 1023 arasında hangi değer okunuyorsa potansiyometremizin kullanımına bağlı olarak o değer LCD ekranına yazılacaktır. Daha sonra 500 milisaniye bekliyoruz ve LCD ekranımızı temizliyoruz. Yani biz bu kod ile her 500 milisaniyede bir potansiyometreden gelen değer okunacak ve bu değer LCD ekranımıza yazılacak. Yazıldıktan sonra silinecek ve sonsuza kadar bu devam edecektir. Videomuz buraya kadardı. Eğer video size faydalı olduysa kanala abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler.